Hwnkhe baksa khe bugra, bugra hwnwi kobor khai tongo. Yang bini bisingo kisa nukha, bini MLA ni bisingo ba bini EM rokbo baksa baksa direct, indirect kwchakno rwdi hwnwi sama hai wngo. Muchungo ta thwnglai sidi. Dophano twi ta thwng sidi. Hwnkhe public rokno ang sana muchungo je thwngnai rokno identify khlaiwi tangwi Donpuro candidate rwba. Tini khe tangwi riya. Pasta phano manto nwng rwna nangmani. Political thwngmani o Tiprasa rok romna nango. Hwnkhe baksa khe bugra, bugra hwnwi kobor khai tongo. Yang bini bisingo kisa nukha, bini MLA ni bisingo ba bini EM rokbo baksa baksa direct, indirect kwchakno rwdi hwnwi sama hai wngo. Hwnkhe yang tai ba bisa hwnkhe IPFT rok Tipraland san tongo, yang boktita rok khai Delhi o thangkha, Tipraland ni clear saya, hwnkhe yang aro adino prochar khai tongo bo, 23, 22 tarikh o prochar khai thango minister, BJP ni candidate no twi. Abono question se swngna naio ang, sabono thwnglai norok? Nwng public rok, norok sabo bai thwngjagwi tong? Hwnkhe tini Motha bo ma sata, nwng 2023 March ni election o tangwi Donpuro candidate rwba. Tini khe tangwi riya. Pasta phano manto nwng rwna nangmani. Sabono khusi khaina bagwi nwng riya? Aro ki indirectly BJP no paithok hwnwi da nwng ba rwliya. Chwng silent vote tong, tonwi. Ebong wngkha o tamo khe omo Boxonogor o. Abo borokno swngthai kwlai kha ta. Obo political thwnglaimani chwngno komor rwna bagwi thwngo. Kebo kaham ya. BJP no bo bini bo thai tongkha. BJP no chini proshno tong ta. Nwng kwbangma raijo rwkha. Chwng to oro kwmanani se nai tongkha ble. Nwng ki chwngno kwmai thangtho da hin? Abo swkango Muslim kaisa Congress ni neta sama hai. 22 koti Muslim tongo, 1 koti thwikhe tamo? Bo question abo saka amo hwnwi, karon bwkha khamjagwi sao. Hwnkhe nwngba chwng oro 12 ba 13 lokhono kwmai thangsuk de hin nwng? Narendra Modi di, Amit Shah di nwng kwmai thangsuk da hin? Abo se tamo question khaisidi. Tamo abo political thwnglai aro yang khai kuno concept kwrwi. Ebong Tipraland ni beparo Tiprasa rokni bisingo tabo clear kwrwi leader rokni bisingo, party ni bisingo. Toma Motha, toma IPFT, toma other organization, student. Tabuk naikha, biyang biyang phaiting kha swkang birat ko force wngkha, tamni khe bo kaisa songothon, Roman script no twi movement khaimani bagwi birat wngkha. Tabo ang oro question khaino, yes, Roman script no ri rikha kok, BJP goching rikha government. After Roman script, nini next generation ni je ostitto rakhani proshno no khe nwng uansuk sla. Aro to MA pass, engineer, doctor joto tongbai bele, pori tongbai bele, wngkha o tamse university rogo. Norokni khai question, norokni khai uansukma kwrwi da nwng mankha. Ang nokni a movement no chaya hinya chao. Khe abo manwi paikhe nok tang khainai. Buktwi movement, buktwi andolon khainai, koibar nwng andolon khainai. Omo tang khina ringya, srachini khima hai tongkha le chwngba. Agi thangnai rok bo haino, balnai rok bo. Chini hang tam bangmang, bangmang hwnkhe lai toroi, toroi ongkhorwi phaikha. Kebo 100 koti, kebo 50 koti twi ongkhorwi phailaikha. Tamo mamkha, kisu mamliya. Hwnkhe o bubu theke fight khlailai tongkha. Hwnkhe tini wngkha bo thangni don, thangnai Bidhan Sabha election o. Nwng 42 ta seat riyawi ang abo bar bar ma swngo. Karon chini borokni bokhorogo holong, holongo twi habya, bar bar ma swngo. Nwng tangwi 20 ta ba 18 ta seat riyawi 42 ta seat rwi nwng borokno upper hand ri BJP rokno. Tini nwng 20 ta bwchai 16 ta seat phaikha hwnkhe BJP rok Maharaja Pradyut ni yakung romna nangkhamo, nwng chwngno somorthon khlaidi, norok tamo nai? Greater Tipraland no nai, Article 2 and 3 da nai hinwi borok no tini nwng abo bo chance hari rwkha, jemon 2018 o BJP zero tongmani, zero khai rwkha, IPFT rok lama kasukha, ko 17 o 10 din lengta tengta wnglaikha, mankha mankha hinwi mwsai sabono thokok. Wng thokokjaknai rok ki, boni khunju da tong, na mokol da tong, na boni brain function da wngya. Abo se ta proshno khaina nang bwle. Oro nukha bwle thangkha. 23 tarikh o. Tamni khainani ba, bongni yago wngkha tongkho tamse mu, BAC chairman rok. A chairman ni bodol to some extent tongo, mankha thangbaikha tlangkha ta, thokokha ta. Hwnkhe tabuk Donpur ni khai campaign khai tongphaiokha montri rok, IPFT ni neta rok. Tai chini Tipra Mothani bo thangwi campaign khai tongkha, nwng candidate khangkhai campaign khai nini bwle, hai khe Greater Tipraland naio hwnkhe ba Donpur ni borok ba Tipra eko Mothani candidate no vote tokham bwle. Tokhamu. Age hoite eko 8000, 5000 le mankhamu ta. Donpur bo haino eko bo haino kham ta. Boxanagar o. Obono nongni media rokni thani bo ani chini kok satai tongo, norok bo properly chini borokno guide ma khlainai, guide khlaiwi mane message kaham khe rwi Tiprasani mukti ni andolon je chwng tabuk sani tongmani Article 2 and 3, statehood je demand, obo sara chwng tai banchi liya. Abo tini bo sanai, khwna bo sanai, soni bo sanai. Aboni bagwi oro je political thwng tongjakmani, thwngjakmani, Tiprasa Donpurni, Tiprasa wngkoni tamjai mo Boxanagarni, norokno ang oro rwdi, oro ta rwdi wngya, norok uansugwi yapri sedi. Nwng kaisa vote riya bo, aro BJP phano paya tongla, CPM phano paya tongla. Nwng tini silently tamse bono protibad khlainani bata. Ao, Tiprasarok tei political o thokokjakliya. Donpur ebong Boxanagarni Tiprasarok o jaga swmai tangwi ma tongnai. O khani uansukmani. BJP rok thwng paiya. Nwng se thangwi thwngwi o, thwngjagwi o. Nwng bo nok nanani gosiya, nwng se rijai kobong tlangwi BJP nogo habwi o, IPFT rok bo. Aro tamsing bono high level monitoring committee o totong Tipraland tangwi public khe vote rwsa. Tamo wnglaikha, kisu kormochari songothon, kisu borok na CPM o ma hotongnai, sorkar ma swlainai, aro no Tipraland kok satikya, 2018 o. Thokeka, montri wngkha, khoroknwi, ebong chakri bo rwliya, eko judicial o 64 post bong, mane general mang rwkha. Tai 39, 32 jon ST tei baki general. Hingke hai khe ri tongkha. Hingke Motha bo haino ta. Nwng khe tamo uddesho twi aphuru hai wngkha ba? Hingke thwng ta. Je political nirbachon phaikhe thwngya. Chwng to some extent borok bai offer khlaijago. A offer khlaijakmano yachagwi public no thokogo. Abo se. Wngwi thokogo. Chwng 2009 o thankha, ang nijebo tongo. Tipraland. Sante, sante, jephru borok force wng phaikha hwnkhe no, je real sanai rokno kick out khlainani chengkha. Hwnkhe aro kwbangma leaders phai happaikha, je really borok khai power ni hungering borok phai happaikha, je sanai rokno kick out khai rohorkha ta. Nukha na tamse 2018 o, ebong 9, 10, 11, 12, 13, 14 tangwi ka, kamani bo karon tongo IPFT. Wngkha mankha Telangana. Telangana ni nobar Tripura o sipaikha. Sipai borok prai aro 300 akorok thwilaikha. Tangwi hunger strike tangwi suicide khai thwikha borok. Hingkhe o aboni nobar 14 o phaikha. A 14 o 15, 16 hingkhe a nobar no je u chana muchungnai rok kwbangwi naharwi 18 khai power phai chakha, puron khaikha. Bini life ni je muchungmani no puron khai klangkha, Tiprasa rok khai kakhwgwi rikha ta. Ahai. Hingkhe ei je 18 bo haino wngkha ta. 13 jona MLA, khorok bwswk Tipraland nainai tong, except Chitto bade. Chitto Debbarma MLA tabuk strongly bo khai Tipraland nainai no, except bo. Tai baki to kwrwi, sannai kwrwi. Bo to sanya. Hingkha bahai khe wngnai abo. Hingkhe public ni bo dus tongo. Sabo sabo no chongkha MLA, jeta Bidhan Sabha fight khainani moto buya. Eko bai Sukla Charan bai swngjaka. Kaisa MLA bini uko really bo uko reply ri maliya. Abo khe sai tongkha. Chwng noyo CPM no khotong bai se Tipraland sanu hwnwi. Abo kebo reply riya. Hingkha bahai wngnai ba, hingkha thokjak tong, hingkhe thokjak nai ta, painai ta kwmawi thanai, nirbachon paikhe abo bebosa to wngkhano, public bo bebosa o borokno phan wngo. Twma Mothano, twma wngkono IPFT no, tabo phan ri tongo. Hingkhe chwng je sanani hingkhe saimaya obo, chini o ude upri no upriya, abo kunu sondeho ya, mane aswk tongo chwng tabuk, ostitto rokkhani bagwi kwrwikha. Chwng support nainai, jonogonni support nango, jonogon kwrwi khai movement bo kwrwi. Leader khoroknwi khoroktham ba 5 jon 10 jon bai wngya. Jonogon tumung ao chwng banchina no nangkha, Tipraland no nangkha, chwng je san tongnai rokno borokno dumnai hwnwi dumkhai chwng advance wngmano. Dumphaiya khe chwng sabno twi khaina ba. Hwnkhe borok hai je wngwi tongo hwnkhe ba, ma phainai borok, phaiya khai chwng borok public rokno kobogo phari, nwng bai ang bai thansa khai Tipraland santini ang wngnai. Ebong thansa shobdo obo only for to get the power se. Thansani meanings. Twma Motha, twma IPFT. Thansani sai abo tamo khe ba, iko 13 jon MLA wngkha ta, thansa wngkha ta. Bidhan Sabha Tipraland ni kok saya. Amit Shah bai malai phuru direct saya. Tam saka, bo thangka, bugra thangka. Tam saka bo aro, bo Chiton twlangmaya da, Animesh twlangmaya da, da Bijoy ni twlangmaya da. Tam saka saya bo bai sanai cha, hai nang bo abo rajtontro ya ble, omo democracy, maybe nwng oro tabuk upadi Maharaja, kintu nwng to tabuk wngkha ya ble rajtontro ni, oroni wngkha ya ble hotta koto bidata ya ble, nini kingdom to kwrwi kha ble, nwng to democracy bo se tongo, democracy khai nono upadi ri Maharaj, Maharaj se kata, khe tam twlang ya, tam da Bijoy ni twlang ya, tam Chiton twlang ya, tam Jagadish twlang ya, tam Animesh twlang ya. Tam Kamal Koloi no twlang ya, tam Rabindra Debbarma no twlang ya. Sai mankha mole ekta kisu. Hingke nwng sai jongke tangwi tha. Bon se question khaidi tao norok bo public bo. Hai khe wngma hai da. Hingke abo wngkha thangkha ta IPFT bo. Tam ma wngkha ba. Gupon chukti hinwi sama. Gupon chukti hinwi saka. Ta gupon chukti ta abai khalai lengya sa. Khoroksa ta Motha o thangkha. Tai khoroksa to mwtai khalangjaka. Tamo gupon chuktini tamo result sa, tamo IPFT nang proshno khaita, nongni gupon chuktini result tamo. Ebong o swkang balaimani bo tamo saka saya, abo to bong dol se ma swngsinai. Da Bijoy no ma swngnai, Jagadish no ma swngnai, Chitto no ma swngnai, chini Animesh no ma swngnai, ma swngnai ta nwng. Swngdi, bo je swngsi ang tamo borok salai khe salai, abo to bong bon party ni bepar. Ang to ingit bo mana koi ya. Aboni bagwino statehood ma san. Statehood ni thani joto power. Twng tumung statehood mankhai Roman script ni dabi chirikhokna nangya. Cabinet o decision nakhaina tini simi Tipraland ni je Tiprasa rokni Kokborok Roman script ni sinai hinai. Aro borok kwchai tongba, tabkhai Manik Babu ni. Manik Babu, tabuk Chief Minister hinjago. Agi khe Manik Sarkar, mane abo kwchai tongo. 125 amendment wngbo mungsa wngya. Ebong tabuk Roman script to wngjano komti, kintu thwngwi tongno riya. Riya khe wngtang khe demon Bodoland. Riliya thwilai khe bole, tabuk khe Devanagari se wngai tongkha. Devanagari choli kha ta. Hwnkhe 125 bo tam tong borokno clarification ridi ta. Ebo borok bo tabuk educated rok mang ble, TSF bo tongnai rok, MA pori tongnai, university rogo, doctor rogo, engineer rogo, borok ki study khaya diba, sara Bharat borso 22 ta rajyo sanai tongo. student rok. Nwng khai Tripura ni khai kunu songothon tabukbo clear khai saya ku, chwng statehood nango hwnwi. Chini hano tam bangna chini salai tongkhu. Hwnkhe nwng tini khai 125, tai 10 bosor khai tamo TTC, tai 10 bosor khai Union, tai 10 bosor khai statehood, amo sa nwng kwmai zero o thangwi tamo hala nini. Hwnkhe ano tabuk borok swi wak tok hwnmai wng ta. Kok saka, kok kubui saka hwnkhe ang obo bai chwng gothokjakya. Chwng khai wngthu, chwng statehood no twi no fight khai tongnai, khainai. O Rabindranath Thakur satwi, nini logi kebo kwrwi khai saichung hwnbi, saichung khlai ta chwng je tongnai, kubui kok sawan ta. Wansugwi no statehood sano. Ani clear kok, chini ta. Abono wansugwi no ang statehood sano. Tabuk delimitation khai no sabi, 90 ta wngkha ba 100. Chwngno 30 ta rwkha kok. Borok tai 70 ta hwnkhe nini tamo wngnai se wngkha. Bahai khe nwng Bidhan Sabha dokhol khlainai khe. Hwnkhe borok to bari tongo. Bangladesh ni to tabo burung burung phai tongo. Tamse mo PRTC, Aadhaar card, PAN card, ko ration shop, voter, ration o voter list kari tongo. Obono nwng protect khaina mankha ba? Sabo ba mani borok, SDM borok, Chief Minister bo, jotto minister bo, MLA sise direction khai, wngkha kok ma khnanai, tamo thik bono, SDM. Kuno BJP ni MLA direction kha, "Ei, mono hai hai khai reading khe bo, sir, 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 korsi korbo ma hwnai." Aboni yakni yokna bagwino statehood. Zero point no ang nada bai saya diba, chwng 20 bosor, 50 bosor khai chwng zero point no phainai. Aphuru khai Tiprasa no museum o se nungnai. Ang bai chwng statehood sano. Clear sakam le. Hwnkha abo twi kebo se chorcha khaiya hwnkha. Hwnkhe bahai wngna sa. Belai kaham. Hwnkhe tabuk jodi Tiprasa rok statehood nango, delimitation ni swkang chini chwng, delimitation o chini seat chwng kaham khe narwknani, hwnkhe statehood chwng tikhlai narwkna nango aboni swkang. Hwnkhe aboni bagwi chwng tamo khlaitai, abo to chwng nijeno uansuk tei khlaio. Chwng bahai khe khlaikha hwnkhe chini statehood no dakti tikhlai man, o jeta delimitation wngyani swkangno chwng jate adai khaimanani, abo hwnkhe abo line no jodi uansuk laikha hwnkhe tabuk je borok bai soto bai hinwi himlai tongnai rok, borokno sanai, hwnkhe borok abono uansuk kha hwnkhe tabukno khlainani sombhob. Karon amo hai kheno chwng chini poristiti no chwng ma sananai, kok kha bo se. Romni uskango je gathering, je power ADC o phunukha chini o. Abo tongo, a student organization statehood ni bagwi fight khaikha hwnkhe India government manni nangkhamu. Tamo wngwi fight khai Roman script tai 125. Hai se bole nangmani o sandi hinta. Abo bo nangmani no, hai phano permanent settlement ni bagwi sandi. Oro se kok. Oro se chwng tau kwchai tongo kwchaui. Abo sabjani kwchari tongkha saimanya. Nichoi kuno bororokni high intellectual rokni mentality apply khai tongna. Chwngno convert khaina bagwi. Tei statehood ni dabino yang phatingo dagri rohorna bagwi. Abo IPFT bo nukha, Motha bo nukha. Bugra khai directly sasaka, iyono tamsimo bono Amit Shah no, nwng statehood rwdi, Bharatni Songbidhanni 2, 3 article, obo se chini ostittoni proshno, tamo thangkha? No compromise, compromise. Tamo se eko phaikha, Constitution solution. Constitution solution, ang khe interlocutor. Interlocutor. Puro thangkha. Tam tam thangno, thangkha joli jak bai uno, bong bodol. Chatai yang bai uno. Abo cha thini wansukya, khitani se ma wansuk bai uno salsa, chini kok rokno. Ang bagwino, ang bar bar kobogo, student organization, norok tumung, agu jakhai, o jati thangya. Koni, Dophani merudondo hwnkhe student. Wng student ni fight nango, student sichawi fight khlai tongna nango. Tini 125 sudu Roman script bai le nwng thangya. Muchungo ta thwnglai sidi. Dophano twi ta thwng sidi. Hwnkhe public rokno ang sana muchungo je thwngnai rokno identify khlaiwi borokno isolation khlai di, isolated khlai di. Abo se ang kobogo. Ulni ul thangnani thangya abono wngthani. Thangna muchungkhai thanglai, thwina muchungkhai thwilai, tam hinsa chwng. Chwng khai tam wngkho mane khu khu khai sai tongna ba. Hamya hinjagwi. Chwngno buibo chajakya wngta, buini dopharokbo. Omorokno soi soi Tipraland sanai roknai. Ang kobogo je political je thwng tongnai. Wng twma yangni, twma ayangni, twma kwchakni, twma poddoni jotono ta thwnglai sidi. Thwngmang thwngmang rajyo hat sarang thangkha. Rajyoni rajdondo, mandondo chini yago liya. A rajdondo, mandondo nana bagwino ADC amchaino statehood, Tipraland, based on Sixth Schedule chwng demand khaio. O swkang kaisa CPM neta sao. O chikon chikon, o chikon tha Tripura no bahai khe bangnai. A CPM neta no ang swngo, Pondicherry naidi nwng. Pondicherry bwswk 400 borgo mai si. Abo se Pondicherry no, abo borok contiguous ya, non contiguous, abo se santo. Nwng khe hinkha ta, wng kaisa Tripura chikon, oro aswk borok ta chitok di hinwi hinkha. Kuno CPM, BNP rok abo tei sa sakha. Tripura chikon, tabuk tei ta chitok sidi hwda hwnkha. Hwnya ko ble? O chikon salo bahai bangna si hwnko. O chikon sao bahai khe hase brung brung phaden borok habwi tong phaikha, abo khe saya ble? Tam saya sa kha, khe sabrung thwngnai tong sa bo. Nwng ulo zero point khe nwng buru buru bwchana sa. Buru bwchana phan joga tong la. Ang bai ang kobogo political ta thwngbai sidi. Tuma public no ta thwngjak sidi. Ebong neta rok no political thwngwi.